Ar Vision-e pec gorér duniyar histori. 19 tarík Jun. 1905-ot duniyar foóila Nickelodeon kúllil Amerikat. Nickelodeon yían kúlibar dinot 450 zon manúic accíl. Yían Amerikar Pittsburgh, Pennsylvaniat. Yíanoré banaibár torkib goijjíl dé Harry Davis-e. Nickelodeon hoóde híin agor zobanar mochúr gór ókkol, zeçé film ar baiththá tarana dahái fare. 1907 fán 2 miliyon maincór uore Nickelodeonot zaito, ziín 1910 fán accíl. Yár baade lóti e zobanar dhoóñr dhoóñr tarana gór ókkol boinné. 1944-ot Filipinor doriyar lorai duniyar dui lombor lorai. Filipinor doriyar lorai uggúa bicí torkib ar toiyari gorí goijjíl dé lorai ókkolor bútore, ziyánor zoriya Japanor nevir dhoóñr dhoóñr hámlaré nakam goijjíl. Ibá Amerika ar Japanor fúañti fañssúa lorair bútore, zibáre carrier versus carrier hoiyóre nam dil. Zibá duniyar dui lombor lorair uggúa Amerikar dhoóñr kamiyabi Japanoré háraibólla.